barita nauling nagabebohal di tonga-tonga ni minggutang sadarion nenek mas yan Evangelium Lukas biddu 17 ayat 26 rodi ayat 37 mar soreng-soreng mahita majahasa songon namasa ujuditik kini sinowaki sumatusido sogot dia kaari ni anak ni jolmai songon namasa di akaari ni silot mga minum donasida manuor manggadis manuan jala pauli bagas songoni mama sa dinasadari dinagabi patar anak ni jolmai ingot tamu mang niuli ni siloti hudok madihamu dina sabor ngini dua halak masa podoman nasada dosa kononna nasada nari tulahonna rak mangula hauma mana dua halang nasada dosa kononna nasada nari tulahonna olak nimang sahana ahadong maberumit nguluan ahadong mabay borat si pikiran di nguluan na parjulo orang alus niim aladang taboto dong apa yang akan terjadi di hari esok idui al sugari taboto naneng masa sogo tu bagasan ngoluta hidup ini adalah gampang al sugari di Papua di Batal naneng masa di arimar sogot di hitaon ngoluon adalah gampang amang al sugari roh Tuhani amang pos maroham anggo marsugot tong songonomma ngulum gampang holapay maari marsugot dong inang anggo sa minggu naik ngulum songonomma moloy na Tuhani dah palaluja hita mamikir nguluon ala memang nung ngadileon sada kepastian nung ngadileon sada jaminan alai ala dangadong do jaminan di tonga-tonga ni ngolutang dangadong kepastian di tonga-tonga ni sehingga ada kepastian tanggal nason sehingga boy dohonota tidak ragu lagi kita menjalani kehidupan ini dan mabiar dan lomos behita madalani taringo tungolu tahun alai pada saat ini di zaman waingon di bagasan ngolu tahun ala dan taboto do jaminan dan taboto apa yang akan terjadi di tonga-tonga ni ngolu tubuh ma lomos badan naik masuk tawati
bohado nuaing au 2 tahun naneng rom, bohado nuaing au pasikolaho gelekon, bohado nuaing nahu ulon martubur do, bohado nuaing parkarijuakon, boy do au naik jabatan, bohado nuaing hasehatakon, boy do naing malum tu hari minggu, bohado nuaing sahiton, on nama membuat tu hamatian, sehingga hidup penuh, hidup menjadi pertanyaan. Hama kadongan di tonga-tonga ni turpuko di paingo do. Asa memang ido na ni do na di tonga-tonga ni turpukon. Alay adong madua gabaran na pinatolhas ni Evangelium Lukas taringo tu sinoak, doho taringo tu silot. Bahwasanya mereka bekerja seperti biasa. Mereka melakukan rutinitas nasida. Nasida mangulaon akaulaon nasida. Alay naso pamotuan nasida. Diida debatado parngoluan nasida. Alani tenang-tenang nasida. Alay Roma aek nasumar. Tidak ada diduga-duga. Dan adong isangka. Dan adong perkiraan na au cugari radiboto bangso ni sinuaki na nengro ay nasumar ratuari bang apitor parjulo majak kita lagi tu atap ni jawi erona madoba ay nasumar eta majaki mahita itu napaduaw na itabereng di tonga-tonga ni turpukon di gabarodo taringo tu silot oleh karena kejahatan mereka. Songodian na masa di Sodom dohot Gomora alay di parode batado hujan belerang. Ala memang ditabereng ma di tonga-tonga ni turpukon iya bangsoi tenang do mangula do nasida. Pauli bagas do nasida. Tetapi tiba-tiba roh udan belerang. Tidak ada mau dikatakan lagi. Alay nunga di paro di bata. Ujung na aha sudah ripas alay anggo bangso na porsiai di padua debata. Alani gabara di tonga-tonga di ngoluta totu iko kembali do tu ngolu nasida songon ngolu nasida sekalipun bangso ni Sinoa tidak mengetahui apa yang akan terjadi di hari marsugut alai di leo debatado rohana tu akan porsia sekalipun sakap ni debata terkadang tidak terterima ni jolma bahati hai godang do jolme mado enalo ako do rasino akon bauli bahtera, bauli kapal di daratan. Inna do. Alam memang nunga diulahos sinoak songod dia do haluaw na pinatupan ni debata atau sada panipulina mado jojut do sakap do hotona ni debata tidak masuk akal ni culma tetapi ketika kita patuh menjadi haluaon dan keselamatan. Dangi boto sinoaki dangi pabua debatai tu sinoang alai kepatuhan sinoan wain menuruti perintah ni debata pajongjong makapal diho pajongjong mabahtera diho inna ujungna tanpa adong komunikasi manang na perdebatan ipajongjong sinoang hape sada pos ni rohani ibana bahwa masuk ni debata dan iboto ibana alai apa yang diperintahkan ima di padalan ibana sehingga terjadi ma aik nasumar anggona mangoloi hatani debata dapotan haluaon tabereng mamuse upama naniro ni turpukon inatan ni silot bukas mahamu molo mardala kamu unang bereng tupudi inna mangalo do inatan silot turboharo turbinerang tupudi artinya disi jangan hiraukan harta bendamu alai inatan silot yang gila-gila di harta yang gila-gila di akal materi ujungnya dungroi akan namasai di bereng ibana matupudi marningo maibana agi siang nean horbokan sisa 10 ekoran siang neja bukan nama cebagang sehingga lupa ibana di misi ni debata hukuman kepada dia menjadi patung batu gabi batu ibana
Atong dua gambaran na nilehon ni turpukon, gabi sada jaminan di tonga-tonga ni ngoluta ketika kita iko barani berprinsip sekalipun rencana Allah itu menyulitkan. Sekalipun rencana di debata maul taulahon, tetapi ketika HP kita bertekun di dalam itu akan mendapat haluan sukacita. Alai ko kembali mahita musa itu inatan silon. Ketika maol dunia meninggal hon artanai, maol dunia meninggal hon nadong di ibana. Alai siap bulus ni roh hadang boy dipakai ibana, terengiang ibana tu artanai. HP pesan ni debata, unang bebereng tupudi. Di bereng ibana terjadi hukuman tu ibana. Hamua kadongan laos ido turpukon napaingotok kita sasitong na HP dang boy sada dang boy gabe haluau ni menjadi universal, menjadi umum di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni lingkungan, di tonga-tonga ni nahumalia kita. Haluau na pinatupan ni debata adalah bersifat personal, pribadi. Sehingga iko barani mahita maddo dia do nani ida ni debata dehita adalah roha perbagasan. Dangi boto hamung rohakku manang songon dia namar jami taon. Jala hamu piraku botoi mana songon dia rohamu nama bigi jami taon. Alai justru naso binereng ni jolmai HP, naso patar di jolmai HP, laos ido nani ida ni debata di tonga-tonga ni ngolut taon. Alani uhum dohot berkan, haluao dohot uhum ni debata di papatar debata doi marhite-hite nati no pana alani imara asate mani minggutai macegomos di papatar debatado huasona marhite natino pana. Atau ikonadong do sada keyakinan, ikonadong do sada jaminan di tonga-tonga ni ngoluta, mawasanya apa yang akan terjadi di tonga-tonga ni ngolutaon iko barani do kita madong. Tiada yang mustahil bagi Allah. Huingo amang inang ditiki masa tsunami na di Aceh. Godang do nuaing akang naso terlibat, naso menjadi korban manang di luar na asing. Gudang do maburay na sida. Taoton, tuweni. Halani aha, anggo di hamyon, dang bumasing. Esodong laut. Dang adong aik di son. Ketika banjir di san, dang barani tamado, daw may sa kamyon. Dang barani, alani aha, ala jangkawa pikirat tao, ay dang mungkin tsunami di son, esodong laut. Dang mungkin, gudang maon hata mungkin. Alani persoalan di tonga-tonga ni ngolutaon, marhite turpukon ikonadong masada jaminan, boyo balga do pisiani, bahinon ni debata, karena memang tiada yang mustahil bagi Allah. Banjir bandang di Parongil. Sedih dulu ya deh. Sedih sumber niate. Tidak. Ujungnya selidik penuh selidik ditiki banjir bandang di Parongil dapat akamayan di Aceh. Sedih perdalan ni aiki te. Sedih naing bui ke bisa hatu siate. Hanya kebingungan di jolma. Alai dang barani tak mengakui memang itulah karya ni debata. Imana pinatupan ni debata. Asadang terjangkau HP. Pabanginan ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Alani neng dohonon asa manang songo dia pi perngoluata, songo dia pi perdalanan ni ngulutam. Asa unang sepele kita dengan apa yang terjadi. Marhuaso do debata. Lahu mamak kejadian na patulus sakap na idoi 100 meter jabuni jolma di hutan amin arheng siap pinggir dalan alai boing masuk mobil truk tepit tuna neng dohonota secara logika ni jolma itu tidak mungkin
Secara pemikiran di jolma dia adalah nii. Tetapi bagi orang yang tidak mungkin alai anggo di debata ikoni papatar doi jala boy doi masa alani HP dan boy terjangka huaso ni debata amanginang ahado tugas na songon akana porsea holani naman ang dohonon marpos niroha idoy asa ahado nang dohonon ta keyakinan yang penuh. Molo peta pikirin waing, molo tarimangi penuaing apa yang akan terjadi di bagasan ngoluta nanaing masa di tonga-tonga ni ngoluta pada saat ini tadokon dan mungkin nita alani bagi Allah tu debatam dan adong na subuhi masa ai dipakai debatado jadi-jadian na patuluson huasona. Alani ido di tonga-tonga ni ngulu taon lau sada gambara do menuju haroro ni anak ni debata anak ni jolmei. Asa gambara do na pinatongona menuju menantikan haroro ni debata ala dang boy do ta perkirahon ala dang boy do ta boto apa yang akan terjadi di tonga-tonga ni ngulu taon ikut tubuh ma sada keyakinan. Ngata idaraya manginang godang ni jolma nuang namate topu hola parcamita audison saya parcamita non amena meninna turmati iba di biluk perhobasan hola ni dodok kono muna gila nakaring depe marcamita hola ni di sae alai sakap ni debata dang boy dang tulus sakap ni debata dang boy tajua. Sakap ni debata siapapun orangnya tidak bisa membatasi alani ala dan taboto do sakap ni debata ala dan taboto do apa yang akan terjadi di sakap ni debata totu ikop bahenot do sada jaminan di tonga-tonga ni ngulutam berserah kepada Yesus di zaman kopi to namanginang molo hatak kunar itu parhalado do keluarga di tiki punguan parhalado udok semonon semakin menyebarnya virus corona lam terakhiron atong bohadong sikap ta holani do neng dohonoko waspada jalakot di bagasan tangiang alana menghindarkan yang tidak kelihatan itu adalah susah. Menghindarkan nasobinereng adalah susah. Laho pasiding diri sian akan nasotarida adalah hal na maul. Alani amang inang laos di tonga-tonga nitulpuka pedohonok kudo. Jangan sepele kita dengan itu. Tetapi unang mabiar jala unang terlalu cemas kita. Ikon mengadupi namasan waingon adalah keyakinan dohot pos niroha. Lihat manginang dan saya kolan keyakinan dohot pos niroha. Totu ikomiado di hita di segala usaha. Sa unang songon na ni akana asing hola martangi yang iba badua dui inang. Hape kita dang marmasker. Hola martangi yang kita dang roy itu iba. Hape ibang dang olo manunci tangan. Hola martangi yang iba dang roy itu ibang. Alai selalu talawan protokol kesehatan. Itu adalah salah. Alai songo kala Kriste kita di informasi na menyebar nuaingon naing di suatu matuita aidang taboto apa yang akan terjadi besok atau tugas ni akan naporsia ikut tubuh ma pos niroha ikut tubuh ma di bagasan pos nirohai ke waspadaan jalahot di bagasan tangiang tunggacang do virus corona pandemi virus corona sotung bosan-bosan na hita mangido pangurupion perlindungan sian debata alani ngamasay benuaing molo taja bigido nuaing molo tajahado nuaing akka media molo ta bigido akka informasi adong hona disan di luar na asing bagaimana sikap kita turtarot toko do hita parjuluk Hona di sana tadi luar nasib tajah ka berita boy do hita gabi gelisa kira kutusi pion tu dia na mawin na
Alani godang do akan kejadian ini membawa kegelisahan, membawa biar niroha. Laut jisumma semakin menyebar viruson, ikon semakin tegudo hapor siota. Aidang taboto apa yang akan terjadi. Kalau ni mana yang dohonot tato emang ni pasah madiri tutuhani. To emang di bagasa pos niroha mahita jagau ni debata. Alai tetap di bagasan kewaspadaan. Jala tetap kita hidup di dalam aturan. Amo kadongan laos idun waing muse di tonga-tonga ni turpukon nang dipaadar tuhita saluhuna bagaimana kehidupan ini yang menjadi rutinitas, tetapi ketika Allah tidak bisa menjadi satu jaminan. Allah ni dua manginang molo mate jolma jaladang taduga mate akan atopu godang no hitamado ogi apala na tadi pido bahan pajuk pada bang molo didok dong asongon itu au terus ada dua lusu jemak semua lana tarik hamu paju pagai sudah ibana mati turnik kudo mati do bamatan sian oke mang apala na tarik apala rodi ban itu jabon apala yumma do jemak semua molo yumma ho sudah ibana mati rani do alani dugaan di tonga-tonga di ngolutang dan terjangkau di sakap ni debata apa yang akan terjadi manang ape namasa dia masukot out sugari ra ro Tuhan itu jabuta manutuki jabuta amanginang anggo hamuna dua amat tado inata mate nama hamusugo ate tabe kali doi atong siap pudanon tui sematalian eneng mate nama habisita sukut topung namate opung bawa ma manang opung su ngamarapot tita amangina molo di rodo di bata pabuaon apa yang akan terjadi besok atau sudah ada persiapan sudah ada haradeon laos di songonido di haroro ni anak ni jolmai di haroro ni Yesus Kristus ala dan taboto di sadihari ala dan taboto di kapan terjadi atong tugas do ulauta ikut tubuh maamang inang pos niroha berserah kepada Tuhan alai hotmai di bagasan tindakan. Nangatong sa jojot ti tamando anggo sa guru itu hama nita. Ale hola sai tadok kosoni hola namar beda karicut. Anggo awang ulu toima sa guru itu hama nita. Alai satu kinai banga asing ulaut. Ujungna hidup berpura-pura. Alani iko posro ata di bagasa tangiang laos tangiang ima iko marparbuay may di tonga-tonga ni ngoluta atong tubuh ma tangiang di bagasan hapor seaon. Amanginang jangan kita jadikan doa itu hanya sebagai kegiatan rutinitas. Alai iko tangiangi iko martodi, tangiangi iko di bagasan bulus niroa, tangiangi iko di bagasan hapor seaon. Asa bekerja mangula jala dapot kita perbuina di tonga-tonga ni nguluta. Lani manginang molo suruh kita mambetangiang unang mas tuga-tuga natong kana posoy ma. Roka na posoy kana matuay ma. No jorbuk mo se hamu mainang mabeta agi tarali tangakku inna nang pilangadok kubungan na. Alani ido di tonga-tonga ni dangadong bimasa na songoni. Ala memang tangiang adalah ungkapan ni roha studi bata. Alai di bagasan tangiangi sekalipun bahasanya tidak pintar kita mabasaon. Alai songon dia do nama kata itu di bata. Alani tomba molo salah martangiang jolma. Imakan pasaku-sakudan angko tangiang non sunatusan udang songoni. Alani hasitongan ni tangiangi adalah penilaian di debata kebenaran doa holat debata do nau boto sa alai martangiang mahita siap bagasa rohata alai tangiangi ikut di bagasan hapor seaon molo martangiang kita di hamamalum pos rohata iko malum doi. Molo martangia kita tungolu naneng roneng pamasaw ni debata. Unang mabiar kita pos rohata ay nung ngata pangido tu debata. Atong tunjukkan yang terbaik. Molo martangia kita di aka keberadaan waing. Iko tubuh do pos ni roha. Tubuh hapor siaon. Asa tindakan di debata. Iko boy gabe haluaon di tonga-tonga ni ngoluta. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan di pasahat rohanami taruli hami di godang ni aka basa-basam na kuai hami na kucalo hami taruli hami di aka dinggan di basam di tonga-tonga ni ngulu nami nuaim pe Tuhan ro ruas ni huriam
laho marpungu marsao rap dohot akadongan nami di masa-masa pandemion tung songono petung kiada neroha dohot hapor siaon di tangyang nami petuhan asa mangulu tangyang nami ikom miyama di bagasan hapor siaon ramoti ama nami do ina nami ruas ni huriam naposo dohot remaja saluhut na Tuhan na pinikiran nami pasikopi hopar tulong meneroham dang tarpajocor hami Tuhan akapangiduan nami ganung alay takasdoy di botoho saluhu na lehon narumikot di tonga-tonga ninggulu nami hopar tulong meneroham asiroham Tuhan dongani mahami amin.